Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аамҭазы акаҭран ақәҵара иаҿын аботаникатә мҩаҿы, иара анаӡара ҩ-километрак иреиҳауп. Ари амҩа аҭагылазаашьа даара иуадаҩын. Ҳзыҿцәажәаз аҭыԥантәи анхацәа ракәзар, иазгәарҭоит уажәшьҭа рныҟәара акыр ишыманшәалахо. Абри аибашьра ааилгеижьҭеи изакәызаалак акы ҟаҳамҵаӡацызт. Зегьы амашьынақәа ҳамоуп, даара ауадаҩра ӷәӷәаны иҟан, аиаша азыҳәаны. Абна аповорот аҟны амашьына ӡәӡәаны аҩнынӡа ҳзааиӡомызт. Аха иахьа Анцәа имшала, аҳәынҭқараа рымшала, администрациа рымшала еиҿыркааз аус ажәлар рзыҳәаны ибзиахо Анцәа иҟаиҵаат. Ҳара пату ҳзақәҵар, ԥыҭраамҭак иҳазхап ҳәа сара агәаанагара сымоуп. Гәылрыԥшь араион иаҵанакуа ақыҭамҩақәа рҿы акырџьара акаҭран ықәырҵахьеит, убас Дранда, Бабышьра, Уарча амҩақәа фба ҟаҵан. Арҭ аусурақәа зегьы мҩаԥысуеит Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара иабзоураны. Амҩақәа зегьы еиԥшӡам, џьара-џьара хәыҷык аҭбаара иаҳауп, ажәпара иаҳауп, нас, закә машьына иқәныҟәо еиԥш. Мацара ақыҭауаа ахьықәынхо уа, нас, амҩақәа ажәпарагьы хәыҷык еиҵоуп, аҭбаарагьы хәыҷык еиҵоуп. Ара зегьы иреиҳау, уи, нас, ари Аҟәа, Мерхьаул амҩа иҟаҳҵо уа зегьы иреиҳахоит, уа 6 метрак аҭбаара ҟалоит, ара 5 метрак 20 сантиметр иахьыҟоуп, 5 метрак ахьыҟоуп, уаанӡа иқәыз асфальт абас ҳақәлан ҳаауеит. Иара убас аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳазҭагылоу аамҭазы Гәылрыԥшь араион аҿы имҩаԥысуеит аӡымҩангага ҿыцқәа рышьҭаҵара. Аӡы рыцәцон, аҭыԥқәак рҿы иԥшны иаан, уамашәа иҿаасҭоуп, избанзар акыраамҭа ишьҭоуп, уи СССР ахаамҭа ишьҭарҵаз атрубақәа роуп ишьҭаз. Центральная труба абжа еиҳарак аҭыԥқәа рҿы ирыԥсаххьеит. Иахьатәиала аҩнқәа рахь аразводка аԥсахра иаҿуп, аӡы анкьатәи ишцоз ицоит, ари иҿыцны ирышьҭоу атрубақәа роуп. Гәылрыԥшь араион аҿы аӡымҩангагақәа рыԥсахразы аусурақәа рыхәҭак мҩаԥган иҳаҩсыз ашықәсазы, уажәы урҭ рыцҵара иаҿуп. Водопроводгьы ҵыԥх аахижьҭеи ҳаҿуп, ҵыԥх иаҟарҵаз аԥхьатәи ацәаҳәа, абри атруба ду ҳаизышьҭоу, нас, кыр шықәса ҵуеит, уи шәышықәса рҟынӡа инеиртә маҷк агуп, иара злыхыз ачугун иалхын, ибжәацыԥхьаӡа аҟаҵашьа, уи нас асварка иаҭаху ҳәа иҳамамызт, есааира убри нас арезина акәыршан, егьин абас инкылогьы уаҳаиуан, иахьагьы нас аӡы аҩныҟа инеиуа, уамак иҽеиуп ҳәа узымҳәо аҟынӡа иҟазар акәхап, аха иара уа ҵыԥх еиҳарак рыԥсахын, сынтәа абри аҩнқәа рахь инеиуа атруба ассақәа алаԥсаны аԥсрахақәа иаҿуп, убригьы рыԥсахуеит, нас ҽа цәаҳәак амоуп иара, абри ашьха аганахьала атруба ду аагара иаҿуп. Арҭ аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.